Aba bantu ke enibatatazelela qonda into yoba umntu akasakwazi nokugqitha kwenye indawo. Hayi kaloku amngxolise umntu, nditsho kuphushwa itroli ude umsizele umntu akamngxolisi, mntakabawo umntu eShoprite akamngxolisi. Uhlalele ntoni? Yintoni le beniyithenga apha kwathini ungathangani? Umngxolisa ngathi ngumntana omncinci. Yebethunana nibathanda apha abantu abaningxolisayo. Ndingamphambalela ukufa mna. Andingomntana kaloku. Into esidibanisayo luthando qha. Into ke endiqaphelayo, uqheliswa nguwe umntu into bangayazi indlela yokuthetha nawo. The minute take disrespect afanele umkhole off nje at that particular time, ungamyeki. Because kaloku if yena yindlela abone ngayo abazali bakhe into yoba xa behleli bethandana bayangxolisana, bathukane, bathini, kufanele ke wena ke umqondisi umenzise ngale ndlela wena ofuna ukutrithwa ngayo. Niyabayeka umntu ukutreatha ngale ndlela oye umyeke ngayo, because once wamxelela into yoba awuzundenza kanjena ke mna kandenziwa njena, soze aphinda yenze loo nto leyo. Kodwa if uzomyeka umenzile hayi ave ngxola, hayini ave ngxola, kaloku iba ndingafika ngeli xesha, uyamxelela qha into yoba ndizoba late or ndizoya endaweni ethile as ipartner yakho. Why ngoku ezokungxolisa akwenza umntana omncinci? Iweske nabantwana bethu abasangxoliswa ngoku, bavele bathi, why are you shouting at me? Talk nicely. And then ke wena uzodibana nomntu omdala ozoshouta. Hayi suka.